Digon o bres ganddoch chi'n amlwg. Wyt ti eisiau rhywbeth i yfed? Lemonêd neu sudd oren? Sgin ti alcohol? Ew, nag oes. Be? Dim o gwbl? Nag oes, sori. Dim ond whisky, Dad. Neu gwin. Dim diolch. Diolch am gynnig fy helpu. Helpu chdi? O ia. Wel, ti angen rhywun i dy sortio di allan i fod yn fwy ffasiynol. Dy lunia di ar Facebook, tydyn nhw ddim yn cŵl iawn. A dy ddillad di? Mae eisiau ti gael gwared ar y blazer 'na i ddechrau. Be sydd o'i le arni hi? O, be sy'n iawn efo'i? Does neb yn gwisgo blazers. Yn fy hen ysgol i, mi oedd pawb yn eu gwisgo nhw. Oedd, ma siŵr. Y lle llawn swats fatha chdi. O, o, tyd yn dy flaen ta. Dwi 'di dŵad â dillad i chdi. Gei di eu benthyg nhw. A mi na inna dynnu dy lun di chdi ga roi nhw ar Facebook. Ocê? Ocê. Sgin ti'm byd arall? O, pam? Be sy o'i le ar rhein? Wel, yym... O ia. Dwi 'di dŵad â lliw haul ffug i ti hefyd. Dwi ddim yn cael. Dydi mam ddim yn fodlon. Dwi ddim yn cael. Tydi mam ddim yn fodlon. Paid â poeni. Neith o olchi ffwr. Rŵan, gwisga rhain. Da iawn chdi hefyd. Am be? Am beidio bod yn gymaint o swat heddiw. O'n i'm yn meddwl y bysa gen ti ddigon o guts i feiddio neud y waith cartra mathemateg. Ac i atab miss yn ôl fel nes di hefyd. Ti'n dysgu. Dysgu'n gyflym. Na welliant. Reit. Make-up nesa. O, rho dy wallt i lawr. Lot gwell. Rwan, fel hyn dwi eisiau chdi sefyll. Oes raid i mi? O, o, oes! Dyma mae genod oed ni gyd yn neud, a fel hyn da ni'n gwisgo. Wel, genod cŵl. Dwn i'm sut bobl ti 'di bod yn cymysgu efo cyn i ti symud yma, ond doedden nhw bendant ddim yn cŵl. A tydi Ffion ti'n hongian rownd efo rwan ddim yn cŵl chwaith. Fyswn i ddim yn mynd yn agos ati. Mae hi mor boring. Reit, gwena, fatha mae'r models ma'n gneud. O, o tyd yn dy flaen, ti ddim yn trio, gwna fwy o geg, fel hyn. Ydan ni 'di gorffan rwan? Un arall. Grêt. Ga i dynnu'r dillad 'ma rwan? Cei. Ga i weld y llunia? Na. Pam? Gei di weld nhw wedyn. Ai drwyddyn nhw gynta, mae'n ormod ohonyn nhw. Reit, wela i di. Ti ddim am aros am banad? Na. O, fysa chdi'n licio gwylio DVD ta? Wela i di'n 'rysgol dy llun felly, a gawn ni ddewis pa lun i roi ar Facebook. Wela i di fory. Fory? Ia, ti'n dŵad allan efo fi i dre. O, dwi ddim yn meddwl gai. Wela i di yn y parc am saith. Saith? Ond sut ydw i'n mynd i berswadio mam a dad i adael fi fynd allan ar nos Sadwrn? Dy broblam di, di honna. Saith nos fory, a paid a bod yn hwyr.